Егит драматурглэн Сергей Антоновлэн нимыз берло дыре Удмурт йӧскалык театрлэн афишаосыз вылын но адӟиськыны кутскиз. Нош сюрессэ мытӥз мунё театрысен. Сцена вылын шудэм сяна, ассэ гожъяськон удысын но усто возьматэ. Туэ «Шаян пи» пьесаез литература удысъя премиен пусъемын. Пьеса азьынгес гожтэмын ини, вераны кулэ, гожтэмын со вал мунё театрын ужакум, юромо, кызьы Миннацлэн проектэз вал со, удмурт кылын спектакль кулэ шуыса. Сое гожтӥ, Василий Серафимович Ушаков режиссировать кариз, пуктӥз кык кылын, ӟуч кылын но, удмурт кылын но. Ӝоген учкисьёс Сергей Антоновлэсь выль ужзэ, психологи драмаез адӟыны быгатозы. Удмурт йӧскалык театрысь валтӥсь режиссёр Алексей Ложкин спектакльлэн нырысетӥ дунъясез но, ушъясез но, лэчыт кыл верасез но. Со тунсыко адями, со малпаськытэ учкисез. Соин ик со мон понна но со туж тунсыко. Малы мон соин ужан кутски? Малы ке шуоно, со монэ, со артист. Со тодэ вань пуштроссэ, актёрлэсь ужзэ, режиссёрез но со тодэ. Малы ке шуоно, ачиз со сцена вылын ужа. Соиз со ваньмыз тодмо. Литература удысъя премиен эшшо одӥг артисткалэн, Римма Николаевалэн, «Гудырипуз» бичетэз пусъемын. Нылпиослы гожъямъёсыз ӝажы вылын 20 арлэсь кема кыллёно луизы. Авторлэн та куинетӥ книгаез. Котькуд выжыкылын но веросын мур пуштросэз ватэмын. Удмурт калыклэн люкам сыӵе визьноданъёсыз, шуод-а, мар-а, валанэз, улонэз, удмуртъёслэн валанзы, ваньмыз та книгае пыро. Кызьы асьмелэн ведь удмурт калык нылпиоссэс тышкаськыса уг будэты вал, валэктыса, кызьы но мар. И та книгаын озьы ик. Премиен пусъемзы Римма Николаева понна малпамтэ шорысь луиз, но соин гожъяськон мылкыдыз эшшо но пуромиз. Автор оскытӥз, вуоно арын ини лыдӟисьёс кие выль бичетэз вуоз. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».